Chwng tabuk khwai thana bagwi borok naisingjak. Chwng duijona se kote duijona nangkota. Swkjani bo naisingui ma tongno sele swkang amo hai khe naisingui ma tongkhe sele jago. Tabuk khai chwng thangsinai nai tongli ani vlog no lena hoite paithakjaratwi. Chwng tabuk kalibai o sokpaikha tini satung markhai tungkha kok kolom suka tabuk chwng kisa dukano hapkhai nai diye mathai kwbangma naithok naithok tongo painama jongja paithai mano no o jaga hwnkhe chwng khai sati kaisa paitlagnai tak sati nailai tonglaio. Chwng tabuk oro kisa manui rok paitrang laigi na. Nongnaso ang phunukmalia satung ni bagwi ang video rok khaimalia leng suka satungo markhai tungkhapla tini ngaboni bagwi ang video rok kisa banchi khaimalia tabuk nogo thangsinai. Aswk koloma o tabuk tisa bwthakma tongjago kha borok phaiyaku wngwi chwng kwrwing kwning jago kha tabuk borok phaiyaku wngwi. Phaiboto bo chwng kwning no do swkang hwnkhe tabuk bo chwng kwrwing swkang wngjago kha ado satungo taktwisa borok naisingui tongno nango. Tabuk khai chwng ratanpur o sokpaikha takhai nogo thana bagwi himlai tonglaio. Chwng tabuk nogo sokpaiwi mai jana nai tonglaio lengmani akaran bwdwi phansi askhe mai thokka tini lengma bagwi. Tabuk ang pir saka no nogo thumna thangui tongo. Yongkhai albaijak watui phai mai borna bagwi. The next day. Jotono ni phung kaham hwnkhe ang tabuk o bottle o khum khaina bagwi mohaika no phuk sibaikha hwnkhe tabuk oro harika hwnkhe no wngsinai khum bopar wngkha hwnkhe ang nukgo phunuknai. O chwng mia takhum paina rwkha hwnkhe takhum rok no belai no hamjago baksa khaito boi hamjakya phano hwnkhe chajago ta.